Waarom wil ik kunnen reden? Kosten meer. Wel tegen de blik. Merci. Hola, ¿qué tripa se te ha roto? Tengo problemas con la ternura. Me das un asco pena cuando te pones así de metafísico. No, en serio, no estoy bien. Venga, agárralo. Bueno, ya sabes que me gustan los mimitos. Y que te raspen la espalda. Bueno, es que tengo una nueva relación, ¿sabes? Una especie de novia y tal. Bueno, lo de follar y eso, bien. Bueno, el problema es que anoche no se quiso quedar a dormir conmigo. Me dijo que ronco mucho. No, cariño, tú no roncas. O tú no roncas como roncan las personas normales. Tú roncas como una montaña de osos. Bueno, como una montaña de osos no, como una montaña de osos peleándose con un tiranosaurio rex. Mira, allá por el Pleistoceno inferior o cuando sea que los humanos vivíamos en las cavernas, a ti te ponían delante de las cuevas para espantar a todos los animaluchos hambrientos que querían devorarnos. Para ellos tú eras como un semidios, te entregaban a todas las vírgenes. Mira, yo siempre he estado convencida de que tú solo eres capaz de ahuyentar a todos los leones, lobos y tiburones de la ciudad. Mira, a veces he llegado a pensar que tenías dentro de tu cuerpo un demonio, de lo profundos y cavernosos que eran tus ronquidos y lo alto que llegaban a ser. Alguien, como un alien, un demonio que llegaba del infierno, se apoderaba de tu cuerpo y luchaba por salir mientras que dormías. Pero no te preocupes, que no hace falta hacerte un exorcismo. Yo ya aprovechándote agua bendita mientras dormías y nunca pasó nada extraño. Para que te hagas una idea, ¿tú conoces esas máquinas de motor diésel, la Caterpillar de 80 toneladas? Pues tus ronquidos son como un motor de esos en segunda y embragado. ¡Ya! ¿Y si tan horrible es dormir conmigo? ¿Por qué te quedaste conmigo tantos años? Pues porque eres tierno y divertido y proporcionas unos orgasmos estupendos. Y no hablemos de tus deditos que hacen maravillas. Y sobre todo, porque no te enteras nunca de nada, ni siquiera de que dormía con los tapones puestos. Por cierto, cuando me quieras presentar a tu novia, yo le regalaré unos. Y problema resuelto.